Паян чаржыван пурга дезінжеде варшыку незіняз айлэшчэ. Тошман баш абышта пучху незіняз анашчэ. Пидыр холынжі чаваштем шакун Пискарёвкарі мемориала тада невал абамэнжі мазаржіне жүрэшчэ. Ленинграда тоғыржы далық вұтлы оңғыра ұсыраны дұшман. Паттыр ғула пұрбір еқпарын ман. Оны хүделеген зен иреге қаларған зен ежінде чаваш ерін мұқтавлы ұвыл ғэрэде болна. Вонбелік пенетла ендеш пұрнышне шаллемезір шабышна Ленинградшын. Педерде чаваш сен нацебе культура автономияны хастаразем, азынуба хорлық көненже қажалда паттыр ендештіне хизеп тұрэш, чежекші хизем хорсап пұштайрэш.